Memang kau, Nang, anak mama yang paling baik. Betul. Kalau ngambil hati mama, kau nomor satunya, Nang. Betul. Dalam keluarga mama pun kau yang paling pengertian, Nang. Ingkon di bagasan las ni roha do na, Tulang, pasahathon pasupasu. Olo. Olo. Berapa hari mama di rumah, gak ada yang kurang-kurang, Nang. Nah, di mana lah si Sari ini? Itunya, kau pulang dari kerjaan, kau tengok mama ndak di situ, kau tanya mama, di mana mama? Cuman kau sendiri yang tanya mama. Mauliate ma tapasahat parjolo tu Amanta Debata. Di bagasan sadari on, di ho hela dohot borungku, di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu sian joro ni Tuhanta marhitehite naposona. Sian sadari on sai anggiat ma hamuna gabe rumah tangga na berbahagia. Sada ma rohamuna, sauduran ma hamu hu jolo, sauduran ma hu pudi. Sisada roha, sisada pingkiran ma hamuna. Nian bere, na saleleng on sai ro hamuna tu jabu, parjolo hudokkon tu hamu, horas tulang ningku do tu hamuna. Ala tulangku do sipitu ama. Nga marlapis-lapis tu hami sipitu ama on. Alai aha ma idokkon berengku, boru Sinaga do omakku, Tulang. Ndang do orangku be ho laho mangariri boru tulangmi. Siala ni bere, hudok mulai sadari on helangku ma ho. Jala boru tulangmu do on na gabe parsondukmu on. Ba malo ma ho mangonju borungku on. Mungkin na saleleng on hamu di angka naung mardongan, nga otik godang nga huboto ho be hela sipat dohot pangalaho ni borungku on. Anju ma borungku on ate hela ate. Iya. Sama kamu ya inangnya, Rika ya. Dari hari ini kamu sudah di paritnya Situmorang. Berarti, ya, kamu harus baik sama mertua, sama keluarga semua, keluarga dari hela ini ya, harus baik. Baik sama hela, semuanya keluarga harus dihormati ya, Nang ya. Itunya diajarkan Bapak sama kamu. Jadi semoga kalian membentuk rumah tangga yang baru ini berbahagialah, ya. Itulah doa restu Bapak sama Mama. Jadi, i do tutu di hamuna berenami, hian berenami do hamu. Alai mulai ari sadari on bere, helangku ma hamu. Jadi na hudok tu hamuna bere, hela, hupasahat ma borungkon tu hamu. Mulai sadari on, asa ajari hamuna imana. Ai holan umur ni on do ganjang, anggo sipatna anak-anak dope. Jadi molo malo bere, hela, manuntun si boru on, malo do haduan. Alai molo ipasombu hamu do songon i, taboto do i. Gomos hupangido tu hamu, ajari hamu imana. Ia do hudok tu hamuna, molo marumah tangga, ingkon berbagi. Adong kelebihanmuna, bagi hamu tu imana. Adong kekurangan ni si Tari, tutupi hamu. Asa denggan rumah tanggamuna da, hela da. Martamiang hamu tu Tuhan i. Asa dipasupasu parrumatanggaonmuna da, hela da. Jadi i ma sidohononku tu berengku dohot helangku. Tu ho Tari. Mamanta. Kekuranganmu sangat banyak, Nang. Tapi mudah-mudahan Tuhan memberikan pikiran yang baik sama kau, Nang, ya. Dewasalah, ya, boru. Biar jangan dikata-katain orang mama di sana nanti, ya, boru, ya. Ya, Nang, ya. Mama sedih. memang kau, Inang. Anak mama yang paling baik. Betul. Kalau ngambil hati mama, kau nomor satunya, Inang. Betul. Dalam keluarga mama pun kau yang paling pengertian, Inang. Ingkon di bagasan las ni roha do na tulang pasahathon pasupasu. Olo. Olo. Berapa hari ini mama di rumah, gak ada yang kurang-kurang, Nang. Tadi mana lah si Tari ini? Itunya, kau pulang dari kerjaan, kau tengok mama ndak di situ, kau tanya mama, di mana mama? Cuman kau sendiri yang tanya mama, Inang. Kalau ndak bisa kau berdoa sama Tuhan ya, Nak, ya. Itulah, Bari, ya. Ingat, ingat yang dibilang mama itu, Inang, ya. Olo, pos roha ni na tulang i. Jadi songon i ma di hamu na malo nami. Asa sahat hami jo ulos hela on, baen ma na hombar tusi. Tubuan laklak ho, Inang, tubu singkoru. Tubuan anak ho, Inang, tubuan boru. Asa marluga ma hamu di sada solu. Mangalului na ringkot dalan ni ngolu. Sai hot ma ho di hatuaonmi, tadingkon haposoon, sintua pangalaho. Malo-malo ma ho boru, marsiadopan. Marsianjuan ma hamu, marsada roha. Burju-burju hahorungku, marsimatua. Asa tanda ma ho, Inang, boru ni raja. Asa tanda ma ho, Inang, boru ni raja. Tinggalhononmu ma boru, hami na tua-tuamu. Mandar hela, idia mandar hela. Boto mandar hela. Buka, buka, iya. Jadi di helangku, di apala sadari on, pasahaton nami ma tu hamu mandar hela. Jala molo mandar on sipangkeonmuna di angka paradaton, so tung unang iboan hamu tu parjudian. Nah, ima sidohonon tu hela, songon mandar hela on. Olo. Nga be tulang? Ya. Baen musik ni. Ianggo mandar hela on, tung na so jadi boanonmu on tu parjudian i. Olo, ai angka simatua nami, boras piri, asa diboras piri. Hela nasida. Jadi molo naung tahatai parpudi mandompang gokina. Tarsongon i ma nuaeng. Gabe, molo gabe, saonnari holong ma jo. Gabe, gabe. Olo. Jadi songon i ma. Simbol nami adalah bentuk kasih dari uda dari simatua mate. Ndang boi dohot simatuamu na hualap ala kalaimu, anggimu sikola dope di holan au do. Songon i tong simatuamu parjambi dua, ndang boi ro angka deki, angka simatuamu doli ala kebetulan angka ulaon di sadu. Jadi angka simatuamu boru ma mewakili. Au bawa boru tinggal. Sai adong do angka tingkina denggan, angka dua boru, angka tandaonmu sude simatuamu. Ndang dao Pekanbaru tu Dumai, 4 jam do, 5 jam. Hami tinggal di Dumai, cukup na lama annon tu simatuamu ate hela. Ro hamu. Jadi, ba i ma hata, molo hata na uli kan i ma pasahat hami. Ba. Jadi songon hata ni situatua ma dohonon, pinantikhon hujur ma inna topi ni tapian. Tu dia pe helangku dohot borungku mijur dohot mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. I ma tutu. Ba tulang, adong dope ma tong hata na uli? Na hombar tusi. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. hamu.